Romabii awolo, yitso 11, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 12. Nyɔŋmɔ mɔbɔnalɛ yɛ ha Israel lolo. Agbɛnɛ miibi akɛ, belɛ Nyɔŋmɔ eshɛ emaŋ lɛ efɔ? Dabida. Ejaakɛ mi hu Israelnyo ji mi, ni mijɛ Abraham shwiei kɛ Benyamin akutso lɛ mli. Nyɔŋmɔ shɛko emaŋ ni ele eto momo lɛ efɔko. Aloo nyɛleee nɔ ni ŋmalɛ lɛ kɛɛ yɛ Elia yi nɔ lɛ, beni edamɔ Nyɔŋmɔ hiɛ ni efolɔ Israel naa akɛ: Nuŋtsɔ, ogbalɔi lɛ, amɛgbe amɛ, ni ofɔleshaa latɛi lɛ, amɛwule amɛshwie shi. Eshwɛ mi kome too, ni amɛmiitao mi amɛgbe. Shi mɛɛ hetoo Nyɔŋmɔ ha lɛ? Mishwɛ hii 7000 ni kɛ amɛnakutsei kulako shi hako Baal miha mihe. Nakai nɔŋŋ kɛ amrɔ nɛɛ hu eshwɛ mɛi komɛi yɛ dromɔ halamɔ naa. Shi kɛji dromɔ lɛ naa ni lɛ, belɛ jeee nitsumɔi anaa ni dɔŋŋ. Ejaakɛ no lɛ dromɔ lɛ jeee dromɔ dɔŋŋ. Belɛ te tɛŋŋ? Nɔ ni Israel taoɔ lɛ, enine shɛɛɛ nɔ, shi mɛi ni ahala lɛ anine shɛ nɔ, ni mɛi ni eshwɛ lɛ awaje amɛtsui. Tamɔ bɔ ni aŋma akɛ: Nyɔŋmɔ eha amɛ shɔŋŋfeemɔ ko, hiŋmɛii ni amɛkɛnaaa nii, kɛ toii ni amɛkɛnuuu nii kɛbashi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ nɔ. Ni David kɛɛ akɛ: Ha amɛkplɔ̃ lɛ atsɔ akpa, kɛ loofɔlɔ duŋ tsɔne, kɛ tɛmɔnɔ, kɛ toigbalamɔ aha amɛ. Ha amɛhiɛ awo duŋ ni amɛkana nii, ni oha amɛdɔ kɔmɔɔ daa. Agbɛnɛ miibi akɛ: Belɛ amɛtɛrɛ koni amɛgbee shi? Dabida. Shi moŋ atsɔ amɛshigbeemɔ lɛ nɔ ahere jeŋmaji lɛ ayiwala, koni Israel aye awuŋa. Shi kɛ amɛshigbeemɔ lɛ tsɔ je lɛ ninamɔ, ni amɛnɔgbɔmɔ lɛ hu tsɔ jeŋmaji aninamɔ lɛ, belɛ amɛyifalɛ lɛ, te eeeha ninamɔ lɛ afee tɛŋŋ? Kɛjɛ kuku ni ji 13 kɛyashi 24. Jeŋmajiaŋbii lɛ ayiwalaheremɔ. Agbɛnɛ nyɛ ni nyɛji jeŋmajiaŋbii lɛ, miikɛɛ nyɛ akɛ, gbii abɔ ni mi, miji jeŋmaji abɔfo lɛ, mawo misɔɔmɔ lɛ hiɛ nyam, akɛ aleee nɔ mikɛaaha mijakubii lɛ aye awuŋa, ni mahere amɛteŋ mɛi komɛi ayiwala lo. Ejaakɛ kɛ amɛshɛmɔkɛfɔ̃ɔ lɛ eha Nyɔŋmɔ kɛ je lɛ ekpata lɛ, belɛ amɛheremɔ lɛ, ani jeee wala ni jɛ gbohii ateŋ ni? Shi kɛji fioo ni ajie aha Nyɔŋmɔ lɛ yɛ krɔŋkrɔŋ lɛ, belɛ nakai masui lɛ fɛɛ hu yɔɔ. Ni kɛ tso shishifã lɛ yɛ krɔŋkrɔŋ lɛ, belɛ nakai niji lɛ hu yɔɔ. Shi kɛji akumɔ tso niji lɛ ekomɛi, ni abatɛo bo ni oji ŋaŋ mutso yɛ amɛnajiaŋ, ni ona mutso lɛ shishifã lɛ kɛ emli nu lɛ eko lɛ, kaashwã yɛ niji lɛ anɔ. Shi kɛji oshwã yɛ amɛnɔ lɛ, naa, jeee bo ohiɛ shishifã lɛ, shi shishifã lɛ moŋ hiɛ bo. Agbɛnɛ ekolɛ oookɛɛ akɛ, kuumɔ akumɔ niji lɛ, bɔ ni afee ni atɛo mi awo tso lɛ mli. Ojogbaŋŋ. He ni amɛheee amɛyeee hewɔ akumɔ amɛ. Ni bo lɛ, hemɔkɛyeli okɛdamɔ shi lɛ. Kaawo ohe nɔ, shi moŋ she ohe gbeyei. Ejaakɛ kɛ Nyɔŋmɔ ebaaa tso lɛ diɛŋtsɛ niji lɛ ayi lɛ, bo hu ebaaŋ oyi. No hewɔ lɛ, kwɛmɔ Nyɔŋmɔ mlihilɛ kɛ bɔ ni ekɛ mɔ yeɔ waa hu. Ekɛ mɛi ni egbee shi lɛ yeɔ waa. Shi bo lɛ, emli hi yɛ onɔ kɛji ohi emlihilɛ lɛ mli lɛ. Kɛ jeee nakai lɛ, bo hu aaafo bo ashɛ afɔ̃. Ni amɛ hu, kɛji amɛhiɛɛɛ he ni amɛheee amɛyeee lɛ mli lɛ, aaatɛo amɛ awo mli. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ aaanyɛ atɛo amɛ awo mli ekoŋŋ. Ejaakɛ kɛji bo lɛ, fo afo bo yɛ tso ni yɛ bɔɔsu naa lɛ, ŋaŋ mutso ni lɛ he, ni atɛo bo awo mutso kpakpa lɛ mli, ni jeee adebɔɔ gbɛ ni lɛ, mɛnɛɛmɛi ni ji tso lɛ diɛŋtsɛ niji lɛ, Enyiɛ nɔŋŋ ni atɛoŋ amɛ awoŋ amɛ diɛŋtsɛ amɛmutso lɛ mli. Kɛjɛ kuku ni ji 25 kɛyashi 32. Nyɔŋmɔ kɛ Israel baawo egbɛhe ekoŋŋ. Ejaakɛ misumɔɔɔ akɛ mishwieɔ nyɛ nɛkɛ teemɔ sane nɛɛ nɔ, anyɛmimɛi, koni nyɛkabu nyɛhe oleetei, akɛ wajemɔ awaje Israel tsui fã kɛ fã kɛyashi beyinɔ ni jeŋmaji lɛ fɛɛ aaaba mli. Ni nɛkɛ gbɛ nɔ aaatsɔ ahere Israel fɛɛ yiwala, tamɔ bɔ ni aŋma lɛ akɛ: Jielɔ aaajɛ Zion aba, ni eeebajie nɔshafeemɔ yɛ Yakob he eshɛ efɔŋ. Ni enɛ ji mi kɛ amɛteŋ kpaŋmɔ lɛ, akɛ majie amɛhe eshai lɛ kɛaatee. Yɛ sanekpakpa lɛ gbɛfaŋ lɛ, henyɛlɔi ji amɛ yɛ nyɛhewɔ, shi yɛ halamɔ lɛ gbɛfaŋ lɛ, asumɔɔ amɛ yɛ tsɛmɛi lɛ ahewɔ. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ shwaaa ehe yɛ edromɔ nii lɛ kɛ etsɛmɔ lɛ he. Ejaakɛ tamɔ bɔ ni sa lɛ, nyɛ hu nyɛbooo Nyɔŋmɔ toi, shi agbɛnɛ ana nyɛ mɔbɔ yɛ amɛtoigbele lɛ hewɔ, nakai nɔŋŋ kɛ amɛ hu agbɛnɛ amɛtoi egbo, koni bɔ ni ana nyɛ mɔbɔ lɛ, amɛ hu ana amɛ mɔbɔ. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ eŋamɔ mɛi fɛɛ ayi ewo toigbele mli, bɔ ni afee ni ena amɛ fɛɛ mɔbɔ. Kɛjɛ kuku ni ji 33 kɛyashi 36. Nyɔŋmɔ yijiemɔ. Ao, Nyɔŋmɔ ni fa lɛ kɛ ŋaa kɛ nilee mli kwɔlɛ, ekojomɔi lɛ anyɛɛɛ shishi ana, ni egbɛi lɛ hu anyɛɛɛ sɛɛmɔ aja. Ejaakɛ namɔ le Nuŋtsɔ lɛ jwɛŋmɔ lɛ? Aloo namɔ ewo lɛ ŋaa pɛŋ? Aloo namɔ etsɔ hiɛ eha lɛ nɔ ko, ni kulɛ aaato lɛ najiaŋ? Ejaakɛ edɛŋ nii fɛɛ jɛ, ni enɔ amɛtsɔ kɛba, ni lɛ nɔŋŋ amɛyɔɔ amɛha. Lɛ aaaŋɔ anunyam aha kɛya naanɔ. Amen. Hallelujah. Romabii awolo, yitso 12, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi kuku ni ji 8. Wala hee yɛ Kristo mli. No hewɔ lɛ, anyɛmimɛi, mikɛ Nyɔŋmɔ mlitsɔlɛ miikpa nyɛ fai akɛ nyɛŋɔ nyɛgbɔmɔtsei lɛ nyɛdamɔ shi akɛ afɔle ni hiɛ ka, ni he tse, ni sa Nyɔŋmɔ hiɛ. Enɛ ji jamɔ ni sa. Ni nyɛkabaa nyɛjeŋ tamɔ jeŋbii, shi moŋ nyɛkɛ nyɛjwɛŋmɔ ni etsɔ ehee lɛ afea nyɛhe gbɔmɛi hei, koni nyɛyoo nii ni ji Nyɔŋmɔ suɔmɔnaa nii kpakpai ni sa ehiɛ jogbaŋŋ ni hi kɛwula shi lɛ. Shi miitsɔ duromɔ ni akɛduro mi lɛ nɔ miikɛɛ nyɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ akɛ ekabu lɛ diɛŋtsɛ ehe tuutu fe bɔ ni sa, shi moŋ ejwɛŋ kɛ hiɛshikamɔ, mɔ fɛɛ mɔ lɛ yɛ hemɔkɛyeli bɔ ni Nyɔŋmɔ eha lɛ lɛ naa. Ejaakɛ tamɔ bɔ nɔŋŋ ni gbɔmɔtso kome he lɛ wɔyɛ henii pii, shi henii lɛ fɛɛ tsuuu nitsumɔ kome lɛ, nakai nɔŋŋ wɔyi pii nɛɛ gbɔmɔtso kome ji wɔ yɛ Kristo mli, ni wɔteŋ mɔ fɛɛ mɔ lɛ enaanyo he nɔ ji lɛ. Ni duromɔ ni akɛha wɔ lɛ naa lɛ, wɔyɛ duromɔ keenii srɔtoi, mɔ fɛɛ mɔ kɛ enɔ. Kɛji mɔ ko nɔ ji akɛ egba lɛ, egba yɛ hemɔkɛyeli bɔ ni akɛha lɛ lɛ naa. Kɛji sɔɔmɔ ni lɛ, ehiɛ sɔɔmɔ lɛ mli. Kɛ tsɔɔlɔ ji mɔ lɛ, ehiɛ nitsɔɔmɔ lɛ mli. Mɔ ni wieɔ tsɔɔ mɛi lɛ, ehiɛ wiemɔ kɛ tsɔɔmɔ lɛ mli. Mɔ ni kɛ enii feɔ ejurɔ lɛ, efee kɛ tsui krɔŋŋ. Mɔ ni yeɔ onukpa lɛ, ebɔ mɔdɛŋ. Mɔ ni naa mɔbɔ lɛ, efee kɛ tsuijurɔ. Kɛjɛ kuku ni ji 9 kɛyashi 21. Jeŋba ni sa Nyɔŋmɔ hiɛ. Suɔmɔ lɛ osato akahi mli. Nyɛhia efɔŋ kwraa, nyɛkpɛtɛa ekpakpa he. Nyɛkɛ nyɛmimɛi asuɔmɔ ni mli wa asumɔsumɔa nyɛhe. Mɔ fɛɛ mɔ atsɔ hiɛ ekɛ woo aha enaanyo. Nyɛmɔdɛŋbɔɔ lɛ naa akabaa shi. nyɛmumɔ lɛ he adɔa la. Nyɛsɔmɔa Nuŋtsɔ lɛ, nyɛnyaa yɛ hiɛnɔkamɔ mli, nyɛmiaa nyɛhiɛ yɛ amanehulu mli, nyɛhiɛa sɔlemɔ mli daa. Nyɛhaa mɛi krɔŋkrɔŋi lɛ ahiamɔ lɛ afea nyɛ hu nyɛhiamɔ. Nyɛbɔa gbɔfeemɔ he mɔdɛŋ. Nyɛjɔa mɛi ni waa nyɛ yi lɛ, nyɛjɔa ni nyɛkalomɔa. Nyɛkɛ mɛi ni nyaa lɛ anyaa, ni nyɛkɛ mɛi ni foɔ lɛ afoa. Nyɛjwɛŋjwɛŋa nyɛhe jwɛŋmɔ kome, nyɛkajwɛŋa henɔwomɔ jwɛŋmɔ, shi moŋ nyɛkɛ heshibalɔi lɛ abɔa. Nyɛkabua nyɛhe nilelɔi. Nyɛkɛ efɔŋ akatoa mɔ ko mɔ ko efɔŋ najiaŋ. Nyɛjwɛŋa nɔ ni yɔɔ fɛo yɛ gbɔmɛi fɛɛ ahiɛ nyɛtoa. Kɛ aaaho lɛ, nyɛgbɛfaŋ lɛ, nyɛkɛ gbɔmɛi fɛɛ ahia shi yɛ hejɔlɛ mli. Suɔlɔi, nyɛkatoa nyɛ diɛŋtsɛ nyɛhe owele, shi moŋ nyɛŋmɛa Nyɔŋmɔ mlifu lɛ gbɛ. Ejaakɛ aŋma akɛ: Minɔ ji oweletɔɔ, mi mato najiaŋ, Nuŋtsɔ lɛ kɛɛ. No hewɔ lɛ, kɛji hɔmɔ miiye ohenyɛlɔ lɛ, ha lɛ nii eye. Kɛji kumai miiye lɛ lɛ, ha lɛ nu enu. Ejaakɛ kɛ ofee nakai lɛ, obaabua ŋai kɛ la naa oshwie eyiteŋ. Kaaha efɔŋ miiye onɔ kunim, shi moŋ okɛ ekpakpafeemɔ aye efɔŋ nɔ kunim. Hallelujah.